Karbi Anglong angkang pialong rongker kartlia sai kiding. Bormanthi bearong along ta rongker kartli mesen pensi pachun ponlo. Volunteer adowan along ta ingdeng trok ke bra trok lokimon kar chojai me ke paman pon. Karbi Anglong life adaba birtang ton pen arjuponik tha. Kidam tang thang ni phai phor ni lake Karbi Anglong akhaya phan isi ningkarong aranilo. Athe bangsor ni abangke Karbi Anglong angkang pialong ke do an rong rup kachuki marat atum rongker kartli arnilo. Lason si Karbi Anglong Autonomous Council atum ke pathik pona teng pen pini Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong district along ke do an rongarat atum methanga rong mate hawar hapada long ningkan esek angbong chokle me choda meji aphan rongker kartli ponsi arnam arni pen chepami pon ringti. Lason si Lamding Road kilometers krehini sikari be arongarat atumahin pensitami bangso than rongker kartli kadopon. Bangso hut alang litum rongker kartli hut kedokit hak adimaklong kadure mate arni arve kacheti bin adima bang Karbi Anglong Autonomous Council hin pen nang pipona sonte misenji pura kehang pedopon. Lasini liga chuniri dun kang tungo bangke nilitum rongker asit mate nitum than rongker. Lake matro nitum arong lege claim shot pukali. Lake litum Karbi kur phota majok ta claim. Tuai pista ke claim inang kokadem bangke ha litum rukasen harbamon adin hupensi bangke than kangsi Karbi kur pho majok arong sitamela si kiar nang koklo. Halapu Bokajan subdivision angkang kedo number adorsa Borchan be arongara tumle thots tami piniarni than rongker ar kliponsi ningkan ar John pen chojun kicho ijun amai padupon Guru sarben ke than pona tengke pini bangso rongker karkli hut womut wokando anta mesen pusi pachini pon rakan mate neletum pining ke pangdai heklo wokak sien chot asi wokak ta par ethei lo par wiawe lapen lang the lang pong ta par ethei asi neletum ke patam ke kupilo piningkan wang phak neletum la rong ni rong thom sita mekar methur poi pom poi hong hemi jangre kadok kawe aphan angkera ye phansi niletum chipatam lo penke pini se karklige mesen. News report Karbi Anglong live. Karbi Anglong angkang pialong aningkan wang son tak si pining aningkan le thot setami rong rup ke pe mesenji aphan Karbi aron barim ke kroyara datum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pathik pontang arni mati thanga chikloni phai phorni Borjan MAC constituency ke parlopon Bormanthi be arong alongta rongkerasi karklipon mesen me advensi pachun ponlo Bormanthi be arong along rongker karklipon ada por phaiser ke ba por malom dowan along an kuru saratum paledamsi arnam pharo atum along chipami ponlo Lason si hempu mukrang lapen pirasinja phan thok jir pangching ponsi ongdunga thana phan thok jir ponlo Sonsi hempu mukrang pirasinja nam karkli pon laki kurusar songkortaro diopania than kurusar kangbura be dhonsari athan kurusar sartheteron khonbamon athan kurusar sartheteron hokachan athan kurusar horen be hidikarnuk athan kurusar jitenteron Longde ahi I ase karklipon kurusar sar et inhi atum pensido anarnama phanta thokjir ponlo lapen ke thokijir anta mesen pusi kurusar atum pen thanpon sonsi kurusar atum pensi rongi sia phan arnama phan howang thangpi pon la sonsi chokle me chodame hemisi rupsi mi phun me ajia phan lapen ningkan arjon kachepa mi senji phan thokjir ponsi Mesen me epensi Bormanthi be arong rongker karkli paman pon SDP borsim besita adapen chedodun klungsi mesen pen pachun ponlo pusin birta longpon
Program pen ki yogi pansi chitok chijir lo, tasi chitok chijir misen, dopani than me ta kene lo apu to ta ching par eprat, ching to par eprat la pen puthe la pen mukrangan parvi par eng se, la pen ako dotulang kon bamon, hom suri, la pen hokan chan, dinar nuk, la anta mane apu mane ching to pet mane apu klo par eng se, la pen is. Bukajan penanan terang Karbiang Long Live. Thangthanga chikloni phai phorni lakhain ko da truck Dwarbaguri MAC constituency angkang volunteer adawana long ingdeng truck kebra truck Lokhimon kar choa jai mek kapaman pon Lokhimon anim ke kroyara ratum ningka ni sek pen thangthanga chikloni phai phorni lote Lokhimon kar cho ajai mek paman pon be Lason si pining sitame thangthanga chikloni phai phorni volunteers adawana long tame Hempu Lokhimon kar chojai me ke paman ponlu. Labangso volunteers adowana long guru po laki hori inti volunteers headman laki sarsing teron volunteers adowan committee amai phulaki monsing teron dunmai phulaki jonordor hanse chunbang laki longkiram teron rap chunbang benson inti riso ejang amai phu mirjeng teron soarlo amai phi hunali terang pi chunbang phi mala inti piatum pensi Labangso volunteers adawana long hempu Lokhimon kar cholong chepa hempu ponsi pechun ponlu. Lapen labangso hempu Lokhimon kar chojame ke paman ponalong local MAC mate education EM Richard Tok visita me chirap chetu dun puta volunteer headman sarsing teron pen thanpon. Halapu Lokhimon anim amahang ke thek adimate Dwarbaguri constituency ke parlopon Lakhahini Dolamara Bapuram Tokbiarong along Kurusar Lokhoniti Hensek Arnam Lokhimon aphan Kachiki ke Kroyarat do anta Tingrumsi Ningka nesek ke Choki Jun Choklem Chodam ke Chokche Kile do ansitami Kurusar Lokhoniti Hensek Arnam Lokhonalong Dia Johang Ponlo Birda kelong atengke kadu kawe pangrum petpen Lokhimon adowan pharo isira kroke thomalong antami ni phai plila pen ni phai phor ni ke isiapor anisi Lokhimon aphan archo ponlo thangthang ni phai plila pen ni phai phor ni ke pindeng sumpot choklim chepang thirjir pensi Kurusar Lokhoniti Hensek arnam aphan roar choponlo lapen choklem chodam ke pamisen soksang tangka mahatami kaike Kepador klukji aphanta Lokhimon along hirjumi johangpon rintilu Lapen kai dingpi okran kimbi senchi aphansami Kurusar Lokhoniti Hensek anam Lokhimon along hirjumi johangpon rintilo lapen kaprek adhoro marat sedami Lokhimon aphan karcholong ongdung armu pen chetongdun lapen kaprek adhoro aphanta guru potum pen hirjumi ke hangpi paduponglo Lokhimon pantikroy Aduan tin aratum handa Fransi kardom pajero kardom lasi laloni tim kacese kadidang bon lalon lobangso ni thoman doji tarik pri tarik pol pen tarik trokan laso phan ni tum ningkane sek labangso ningarong bohong pen kibigi thi sarpisar pu lapen hemri kadoga wi ke paklar phan kistame chesik chedang pon lo pen kichu guduna puthak stame him sangher long take an kida do an ci sikon dolo don tin bustame la pen laso ahudo bangke ana bangke kaci paklar pon pedi stame ci pangkir pon pen dowana long wang adap baji pli pen itu dowana long wang pen chadom chadi lo untuk Kurusar men pen la pen tarik pli fini ki cheng bangke la pen itu konjeng kan en pon pina bangke baji ki thom adap pote News Desk Report, Karbiang Long Live. Lumbajong constituency ke parlo, Inglong Chingri arong along ke do Lokhimon ado one penta ingdeng truck kebra truck Lokhimon karcho ajai mek padupon. Lason si jaime ka teng ada por phai truck por pen manping choklim kurupo pindeng rat pen kuru saraphan ingkung pho phan karcho padupon. Bangso phia da por phai ner kebra achi tim pen honjeng kang thir sumlek kang thir kachelar la pen
porphai krihini anerlo guru po atum malomso kisang lapen porphai sia porlaki ani gang sam puthot honjeng kang thir sumle kang thir kachelar lapen ke anpar ta porphai ke thom laki kiro karcho jirpho lakat dukawi arona tengpen archo ponlu bangso hut mai pho hin pen ke pachni pon thuke karbianglong along tin lokhimon sangha do wanalong ansitami apor arona tengpen karchu padu ponlo putang phanpon karbianglong arat do an lokhimon a dhoroma phan ke kroyarat ningka nesek choklem chodam okpran ke misenji lapen hemphu lokhimon along pen setami ahir jumi hangti ponlo puta pachini ponthu abang so dak di phu lum jong ha dak inglong chingri lokhimon do wanalong sami tum kedam tang niphai ke thom pen pini labang so niphai pho la pen ke juji lage niphai troxian la lo la sila bang so saing deng bang ke tum anikan bang son thak thak si tum la boson si saing deng ke claim bom dam bom bang bom lo la si labang so niphai ke thom la arni la bang ke tum ban kurusa la khon ti sek neng than pon ron mate ese rong lo pote rong sar do begi asi rong sar phan kach parju mate kurus parju do la boson lo inglong chingri lokhimon adowana long sitami lason thak thak si kar cho jai me dengpon inglong chingri lokhimon adowana long sitami mesen pen hemphu lokhimon aphan kar cho ponje aphan chi sikpon si pini pen bangso kar cho pangcheng pon lo busi bisnuram terang la pen jona singing ti pen ningche pon adu theke dole pen theke pi ant me te paim pu ke la ke lokhimon achi lokhimon phagen tum mek ban thailong le mek la lokhimon ke la ke nirakar la lo la si lokhimon apha si Sonsuri aja kong teme lokhimon ang si du perlu pasi teman kurun halo. News report Karbianglong Live. Kedamtang arkoi ni phai phor ni Karbianglong angkang pi ke ongdong adimalong rongker karklia sonsi puthot thang ni phai phor ni setame Karbianglong la pen west Karbianglong angkang pi along rongker karklia sai dengpon. Lason si jirikindeng hawara long setami rong chijing rong pharkong lapen rong monjir along pini rongker karklia sai dengpon lason thak thak si west Karbianglong angkang pi along setami prekja madim along kedora ratum methang ahawara long kedo ke thak ke misenji aphan chuklem chodam ke misenji aphan pura rongker karklia sai dengpon pining bangso ahawara long karkli pona khura bangki bomut bokan angthek abanki mesen pusi thangpong chum ponlo la se nile tumta la bangso but atar pan se nile tumta klem ponlo la se la bangso arong keralong kape meyi kape chogi rong klar ru klar thawe klar yang phon klar anta ni tum pan me pon thailo la se avokan anta me ulo la se abui ta la helo halapu rong pharkong arong keralong longsing phangcho japonsi ningkanar jon me phun me edji aphan hirjume chohang ponlo lapen rongari so basat setame akimi longkiterang aphan oho epakpen aman pisi al pusitame tekponlo amana peng ben tanang liphan ta nang pipon po kusing lo la nilita nilining o e nili panat na pipon ke subatar kusina ko jirikindeng pen something inti Karbianglong Live. Pinia daba berda ki lapuansi kang ton poniglo.